Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono de. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. صدق الله العظيم. Muazzaz samiin, tamam gurufór mucarikin hozorot ókkol, ehón Arkanor zobinor mutallek gura duniyair mazé fitna fasad. Toi añárar zaga ziyán asé, yíanor gán añáráttu hoó forer, duniyaitálla dua gorá forer, ikká yó beggúne dua goró. Añárar zobinor ziyán mazé ehón fitna fasad soler, añára 50 lak Ruáingga ziín dec bidec ói giyói goi, añárar mustokbol ki óibo, añárar fuain fuaindor ki óibo, yíanolla añáráttu ziín báfa forer, añáráttu yían aula mukaddam hísabe ehón Arkanor zobinor situation dhoilla bodhoilla, hár ekzone dhoilla bodhoilla fikir gorer. Allah taala ziíne hók olla sóiyi illa fikir gorer, iín hotá ói tákile Allah taala iínor sóiyi, hotár sóiyi mazé loi zai, sóab mazé ki gorók, ijtihador mazé ajor dók. Ar ziíne niki Arkanor zobinot nuksan goríbolla, fitna fasad goríbolla kucíc gorer, Allah taala taráre dóngco gorók. 50 lak Ruáingga beggúne dua yián goró, Allattún ar honó añáráttu átiyar nái, honó asbab nái, Allaré dóriyóre yián goró. Tóile Allah taala ye kullum halak hoói dibolla Kuran Córif ayat Allar nobiré. Allar nobir douror mazé yó munafek ókkol accíl, Yuhud Nasara accíl, musolman kuwalaiyóre musolman loi ducmoni goittó de Ubayy bin Khalaf, Abu Jahal, Abu Lahab. Endilla bicí accíl, iíne nobiré duk diyé. Allah taala iínor mutallak Kuran Córifor mazé 1445 bosór baade ki óibo, kiyamot foijjonto beggún wader sáñte hoói diyé. Toi añáráttu iínor uore gour fikir gorí, añáráttu nizottú hoibolla kessú nái. Kuran hádisore modde nozor rakí Allar nobir hókum, Allar hókum nobir torika, sáhaba keram ókkole ebtedai Islamor mazé Islamore keéngorí foilaiyé, tarár maaci maamalat, tarár has karbar keéngorí goijjé, añáráttu de óde yían, iínor etteba sára añáráttu ar honó ufai nái. Yar baade zaile añára gumra ói zaiyum boi. Ei hísabe onorár muntu uggúa baiththá gorí Kuran Córif ayat foijjí, ayat ibár mazé añára modde nozor gorí sailé, Arkanor zobinor mazé ze munafek ókkol Mog loi miliyóre azadi tuwaibolla, azadir cókole ziín hákikotor mazé azadi tuwaibolla laimmé, iínoré dóngco goríbolla kucíc gorér, Mog loi mili, ziín añárar bafdadar dinna ducmon, ziín Ruáingar jenosaidor asamir kes ehón Mog Bormáre muúntu di di, tulénna di di, zulum goijjé de 75 bosór, 80 bosór, e Mog iín loi ar miliyóre ze munafek ókkole Yurop Amerikattú mili kemor mazé zaiyóre Yuhud ókkole ham gorér hoi, lamba cíyat kutu giya Kutufala lamba cíya folana mazé no Bangali no Ruáingga, baade zoura fuain ókkol ziín kemor mazé iínoré átot loiyóre, ziín munafek ókkol kemor mazé duñri duñri añára ham gorír hoi Mog loi mili de munafek asé. Iíne Ruáinggar kessú obuz fuaindóre loi zaiyóre Mog loi milai di. Aziya iín beggún kutta mara morot de yíanor dolil Allaye hoói diyé, "الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله." Omanúic ziín iman ainné, ziíne jihad gorér Allar rastat, iín edde omanúic ún, "والذين كفروا", omanúic ziín kufer, Allah taalar wahadaniyotoré no mane, nobi no mane, musolman loi mukabela goré de kafer, "يقاتلون في سبيل الطاغوت", ziíne cóitanor rastar mazé jihad, ketal gorér, "فقاتلوا أولياء الشيطان". Ei tarare tuáñra ki goró, tarare mukabela goró, tarar matá sese mari, matá fári do, matáre diyan gorí félo, duniyaittú furai di félo. "فقاتلوا أولياء الشيطان", cóitanor murubbi kuwala de ziín asé, iínoré matá sese diyóre duniyaittú furai do. "إن كيد الشيطان كان ضعيفا". Tará ziín purugaram gorér, cóitanor fikira, iín beggún zoif, iín kessú no óibo. Ze munafek ókkol Ruáingar ham gorér hoi, Ruáingare nuksan goríbolla, Ruáingar azadilla, Ruáingar hókolla, Rohingyar maa boin endoré rek buijjé de bodola loibolla, honó goros sára Allah loi wada gorí, Arkanor zobinor mazé tíyaiyóre ham gorédde, inor hélafor mazé Rohingyar bafdadar dinor ducmon Mog Borma, iín loi miliyóre, zaiyóre, tarár loiyóre rehebari gorér. Ar hókkor jamator mazé ham gorí, búa hoiyóntu neeliyóre, eçe hélaf worzi gorí neeli, sáñza háiya munafek ókkol ziín asé, iín uddá beggún mili, hókkor jamator loi mukabela gorér de Arkanor zobinot. Iín bilkul iín cóitan, iín cóitanor murubbi ókkol, tarár híbira zibá hítta loiyé Mog loi miliyóre hók loi hór, yó batel. Allaye hoi diyé, "إن كيد الشيطان كان ضعيفا." E Mog loi mili dec loibo hoódde, azad loibo hoódde, yián no de hotá, yián afuwa hotá, tará sirif hókkolla tíyaiyé de, íbaré nuksan goríbolla tará goillé de, dhoilla bodhoilla maincóttu foicá loiyóre, foicá hálal gorér, baade hókkor jamatoré mithái der, e iín beggún cóitan, e cóitan iín loiyóre ziín Allar rastar mazé neillé de moóic asó, e cóitan iínor tarár híttare niccói nabud gorí do, tarálle hár woktor mazé tarár fikir ibáre mithái dibolla kucícot tákiba onora. Iín beggún batel ókkol, ar ze somosto fuain kemottu zaiyóre, RSO-r fuain, RSO-r namor mazé zaiyóre, dhoilla bodhoilla nobi Huseinor namot zaiyóre, baade endilla ar ziín batel firka, giya ókkol asé, tablet biyari ókkol, baade ziín asé, ei iínor icárar mazé zaiyóre ze fuain ókkol kemottu foicá di di kini kini obus fuain loi zai, óine? Óre bútore ze báiye báiye Rohingyar hókkor jamator muúntu zaiyóre mori zargói beggún jahannamot zaibo, bela dolil, honó dolil nái. Allaye hoiyé de mozin, "والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان." Ziín cóitanor rastar mazé zaiyóre, mane, ki gorér? Ketal gorér, larái gorér. Iín tará loiyóre tuáñra tarár ketal íbaré dóngco gorí do, tará loi mukabela goró, tarár hítta yián batel, ítará loi mukabela gorí taráre duniyattú mithái dibolla Allaye hoi diyé. Toi mor muhtaram báiyain, aziya Arkanor zobinor mazé, aijja Mog Bormaye jenosaid goijjé de, Mog kaçakaçi óite loi, 90 óite loiyóre, 2012-r mazé zibá Moge gulo giya fitna goríyóre e foijjonto ziyán, mane hókkor jamatottú zaiyóre difálla de, Aikkafor mazé 1,40,000 ki, Poktu Bambarar mazé 20-40 házar manúic sijjin golai aijjé de, kemp banai aijjé de, IDP kemp, inottú neelai no faredde, Kila Dengor mosolalla, mane Mongdur mazé fitna tuille de Moge, inor mukabalalla ze bái engin zaiyóre, inor mukabalar mazé, mane Rohingyar fuain kuwalaiyóre Mog loi miliyóre aziya Rohingyar, mane báiyore báiye lora badde, cóitan ókkol ina, Rohingyar murubbi kuwaladde, mane inar matá sai sai do, inar dóngco gorí felo. Inar no goille, zinar no gorí, inar sai tákiba, tuáñra mosul óiba, tuáñrare Allaye dóribo de. Tóile ei hísabe Arkanor zobinottú dhak marer, "وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله." 2012-r mazé dhak maijjé Aikkafottú, Monduttú, ki tuáñra, ó Rohingya ókkol, tuáñra añárar félai giyó de baár mulukot, mane elomdar, foicáwala, hár takkar, hoçé giyó goi, "والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون", añárare basai loibolla uggúa tuáñra rahám korom ola, endilla moóic aiyó, ze zagar mazé "من هذه القرية الظالم أهلها", ze Arkanor zobinor hukumdada ókkol beggún munafik cóitan óigiyoi, añárar zulum gorí de, kulli sada falana dasana. Añárare tuáñra basai loibolla aiyó, "وجعلنا من لدنك وليا وجعلنا من لدنك نصيرا". Añárare basai loibolla endilla hókdar manúic aiyó, hoilar kessú manúic giyé, tarare basai loibolla tarar awaz íbar mazé. Aziya inor mukabalar mazé munafik ókkol Mog loi mili inor dóngco goríbolla kucíc gorédde, inor Allah taala niccói nabud gorók, gorér ó dekór, beggún jahannamot zaiboi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.